Amek ad d-truḥeḍ a yelli? Truḥeḍ-d ad tselmeḍ. Acu ara tselmeḍ? Ad seqsaɣ ɣef uzekka ad uqmeɣ cwiṭ n seksu ad ččeɣ. Aql-i deg uxxam-iw weḥd-i. Argaz-iw tenɣa-t lgirra, ula d tamḍelt ur yenḍil ara. Iǧǧa-yi-d snat teqcicin, rebbaɣ-tent-id i tamɣart n yemma-s. Terna-d cwiṭ i terna deffir-s seg leɛfu Rebbi. Iǧǧa-yi-d snat teqcicin, rebbaɣ-tent-id akken ilaq. Asmi meqqrit yiwet d leɛmum-is i tt-yuɣen, deg uxxam kan i tt-uɣen. Tedda d tislit, tɛac ayen i tesɛa dderya, tesɛa setta warraw-is. Asmi yebɣa Sidi Rebbi ad tt-yawi, iruḥ-d temmut, teǧǧa-yi-d setta warraw-is, ssekreɣ-ten-id. Ɛaceɣ-ten, ssekreɣ-ten-id, ani ɛawneɣ-ten di lebni, bniɣ-asen i warraw belli di tlata yid-sen, tlata warrac, tlata teqcicin. Nekk i ten-id-yessekren d lqumɛa nekkini, ma d axxam-agi a yelli,